Пичи дыр малпанэз балерина луон, но бӧрысь со воштӥз мылкыдзэ но пыриз УдГУысь кунгож сьӧр кылъёсъя факультетэ. Со ӟеч тодэ немец кылэз. Но улонзэ герӟаз удмурт кылэн но удмуртлыкен. Туннэ куное Надежда Степанова. Ӟечбуресь, Надежда Андреевна. Ӟечбуресь. Вот, мон но ку но ӧй малпасал, что тӥляд пичи дыр малпанды балерина луон. Кытысь со? Мон али ачим но учкыса потӥ, кыӵе мон вылӥськем, кыӵе интервьюосты, ведь ачим журналист бере, озьы ведь учкылоно но. Со балерина луон мылкыды пичи дыръям анае бордын, пешанае бордын улоно луи мон. Мамае мынам нылпи садын ужась воспитательница, и мон садике ветлыны кутски но, вожаны кутски, мар-а, мамаелы, мыным ӧй быгаты со, мукет пиналъёслы ассэ сётэ шуыса. И мамае озьы малпаз дыр, мед та песянаез дорын, песянаез вӧзын будоз, бадӟымгес будоз шуыса. И со песянае монэ озьы азинтыны, развиватьтыны дыр турттэ вал, малпасько мон, со, соку луэ вал гимнастика телевидение пыр. И со гимнастикаез учкиськом ми. Сыӵе гимнастической палочкаос но, сыӵе коврик но лэсьтэмын вал, зарядка лэсьтӥськом. А собере вал балет возьматъяло вал, ну, али но возьматъяло, сыӵе ведь пӧртэм передачаос ӧй вал, и со балетэз учкыса дыр мыным туж яра вал со балеринаос, маръёс. И сыӵе, соку ведь корт койкаос вал, сыӵе солэн кутсконъёсыз вал, и мон тӥни озьы асме балерина кадь потса. И пичигес вал дыр, кин луо, дак балерина луо. Вот тӥни сыӵе пичи дырысь мынам малпанэ. Культурае, али мон Пургала культурае берытскеме, культура удысэ берытскеме, со тоже юнме ӧвӧл дыр. Со пичи, школаез мон йылпумъям бере, мынам потэ вал режиссёр луэме, Пермский институт культурае мынэме потэ вал, малпай. Ну, сыӵе быгатонлыкъёсы, ну, театральный, мар кружокъёс милям ӧй вал, но пушкын пуке вал дыр со малпан, сценариос гожъяны, вот сыӵе, адямиосты шудтытыны. Но мон малпай, со отын кыдёкынгес Пермский институт культуры, кытын Гожня, кытын Пермский институт культуры, малы ке но вот ӧй дӥсьты, мар-а, мӧзмоно дыр шуыса, и чик но уг жаляськы мон со вакытэ ӧй мыны шуыса. А быръён мон лэсьтӥ кылъёсты дышетонлы. И даже не удмурт кылэз дышетонлы, а мон пыри тӥни соку факультет романо-германской филологии, немец кылэз дышетыны, тоже умой вал немец кылъя дышетӥсьмы, вот со шуиз, тынад пӧрмоз, мын со факультетэ. И мон пыри, туж шумпотыса дышетски отын журналистикае, собере мыныку, мынӥ журналистикае но, кылтодэм со ведь котькинлы кулэ. И вал сыӵе дыръёс, куке мон финно-угор конгрессъёсын ужаны тани ветлӥ, радиоын ужакум. Мон быгатӥсько вал немец кылын переводчиктэк озьы, трос мынам интервьюосы басьтэмын. Соин улонлы тау гинэ шуко, вот сыӵе быръён со, конечно, котьку секыт, и куддыр малпано, что быръёны ӧвӧл тынад быръёнэд, одӥг гинэ сюресэд кадь. А тазьы анализ лэсьтӥськод берло но, так ведь тӥни ик тынад куинь сюресэд вылэм но, вот тон ведь созэ быръемед. Надежда Андреевна, вот тани туж тунсыко ук со. Гожняын вордӥськем нылаш, нырысь малпаське луыны балерина, собере режиссёр, и собере удмурт факультетэ уг пыры, а пыре романо-германский факультетэ. Со удмурт гуртын вордӥськем нылашлы туж, ӟуч сямен вераса, нетипичный быръёнъёс. Мон со сярысь, Елена, шонерзэ вераса, ноку но ӧй малпаськылы. Малы сыӵе малпанъёс, ну, сыӵе дыр Инмар монэ кылдытӥз, Инмарлы тау, малы ке шуоно, котьку но творчество, секыт учырысь мыным творчество юрттэ кадь потыны. Соку мон кылбуръёс гожтӥсько, кылбуръёс но мон тани ас поннам гожъясько, кылбур гожтӥсько но, со кыӵе ке психологической разгрузка кадь луэ, мар-а шуод. И соос кылбуръёсын но вань, собере берло лыдъясько, ну и сыӵе, но номыр ӧвӧл кадь кылбуръёсын но. Собере мынам папае музыкант ке, мынам ещё, мон туж умой шудко на ӧй вал, 10-тӥ, 11-тӥ классын мон баянэн умой шудӥсько вал, прямо ачим кырӟаса дышетски. Ну вот, папаелэн потэ вал нотный грамотаез, мон мед тодо, мон на слух, мыным Инмар сётӥз тоже музыкальный слух, ну, удмуртъёслэн ваньмызлэн сыӵе, и мыным сыӵе кельше вал на слух озьы подбирать карыны мон со, а вот нотной грамоталы ӧй дышы, вот ӧй кылзӥськы папалэсь. Дыр шуроз дыр ай тазьы кӧня ке репетициос мар кари ке, тоже сюлэм улы, наверно, шудыны быгато. Собере арганэн мынам шудэме туж потэ вал. Пичи сузэре арганэн умойгес шудэ. А арганэн шудыны, вот, Ульянаен, ну, куке пичи нылме декретын пуки, и отын мон 10 гур, малпасько, шудыны дышетско, и 10 гур мон соку тоже дышетски шудыны арганэн. Гитараен кӧня ке шудӥсько. Вот озьы тӥни. Соин ик мон тӥни сыӵе уж бырйыку но, дышетон удысын но, ну, быгатысал кадь потэ. А пичи дыръям собере балерина, и кыкетӥез мынам малпанэ вал, сочинениез гожъяку, мон луо дышетӥсь. И озьы тазьы, а со дышетӥсь ведь со ик режиссёр но, малпасько но ке, вот. А собере чагыр-чагыр дыр ке радио веранзы но уком но, мон аслым дышетӥсь кадь потӥсько вал, малы ке шуоно, отын ик режиссёр, отын ик сценарист, отын ик дышетӥсь, и кутсконэз мынам тани, улон сюресэлэн кутсконэз ведь удмурт радио бордысь кутскиз. И, в принципе, кутскиз сыӵе профессия бордысен журналист, кудӥз вань рольёсты шудыны быгатыны кулэ. Вообще, со тазьы улон сюрестэс учкыса потоно ке, вот мар борды кутскемын ӧвӧл, ваньмыз тыро-пудо лэсьтэмын. Вот со дышетскем, со радиоын ужан, со чагыр-чагыр дыдыке, «Йыбыр весь», чагыр-чагыр дыдыке кун премиен пусъемын. Котькытын рос-прос прям шӧдскымон пайдаё емыш лэсьтэмын. Удмурт нылкышно кенеш басьтоно ке, сомында проектъёсын. Со, мон тодӥсько, кӧня визь, кӧня кужым, кӧня чидан луыны кулэ со ваньзэ. Туж бадӟым тау со кылъёсыдлы, мыным тани та кылъёс али берло дыре кулэ, малы ке шуоно, али тани мон культура удысын ужаны кутски, берытски мон, тодо дыр, Ижкарын улыса, 30 ар пала улыса, мон выльысь берытски гуртам, отын Пурга ёросын вал ялэмын конкурс культура удысэн кивалтыны, начальник управления культуры. Мон малы ке малпай, вот мынам та куинетӥ люкетэ луоз, вот кыке ужлэн. Мон 15 ар пала ужай журналист луыса ГТРК «Удмуртиын». Собере тани 10 ар луиз мынам, 10 арлэсь кемагес Эшъяськон юртын, калыкъёслэн Эшъяськон юртазы тоже туж яратыса ужай. И малпасько, табере вот мынам, ну вот, тоже оптимизациен маин валче, мон муниципальной службае мынам кык но ӝыны луиз. Но тоже туж яратыса ужай. Но али ведь туж сыӵе улон кулэ каре туж ӵаляк воштӥськонъёсты, тани книгаос но дышето, вужез борды тӥ сое вунэтэ, ӵаляк-ӵаляк кулэ выльзэ лэсьтыны, и мар ке но сыӵе соин валче, мар-а, мынам вал сыӵе вакытэ, секыт мыным луыны кутскиз, мон улонэз бергатыны уг ни быгатскы кадь. И сыӵе, и, наверно, мон секыт луиз марлы, мон аслым ачим оскыны, оскемысь дугди. И куке татын ик, конечно, адями сыӵе луыны кулэ, озьы дышето, со кинлэсь ке кылзӥськыны кулэ ӧвӧл, тон умой да мар да, что аслыд оскыны кулэ весяк аслыд и адямиослы, конечно, командаедлы. Но вот сыӵе вакытысь мон каллен потӥ ни кадь потэ мыным, и как раз поттӥзы тӥни сыӵе дунъетъёс, кудъёсыз со кулэ адямилы, вот ӟеч кыл шуо, со кулэ вылэм, мон малпай. Нылкышно кенешен 15 ар пала ведь кивалтӥ. Тау вераме потэ ваньмызлы, кинэн мон ужай нылкышно кенешын, и котькудӥз соос нылкышноос, кинэн мон ужай, соос сыӵе команда ӟеч вал. Малпасько, азьланяз но озьы ик соос ужалозы. Котькудӥзлэсь марлы ке но дышетски. Вазь кошкиды кадь уг поты-а? Уг, уг. 15 ар но со тросгес кадь ини мыным потэ. Но, конечно, перезагрузка выльысь лэсьтыса, но малыгес тоже кошконо луи. Мон Ижкарысь ведь кошки. Хотя али, конечно, мобильный вань сыӵе, ведь интернет пыр но можно уж дурез, уж югдурез лэсьтыны. Но 15 ар со дырыз дыръя, малы ке мон малпай, дырыз дыръя кошкыны кулэ. Ну, али учкисько, ну, азинто соос ужме. Но вань, конечно, мынам, мон марлы валай, мон азьлоезлэсь секытэнгес куштӥськисько, вот соиз мынам вань. Кызьы бон сое яратӥськод кадь но озьы гинэ. Толон гинэ со группае пыри но, табере фотографиосты мон отысь ӧй адӟы со группаысь, нылкышно кенеш. Отын уже как бы мукетъёсызгес пыртэмын ни, малы, сэрма малпасько, ведь со же история, мар ай отын пока ӧй адӟы но. Но мынам ӧвӧл, кӧтӝожъёсы но, маръёсы но мынам ӧвӧл, мон лыдъясько дырыз дыръя кошки, эшшо ик тани толэзь но ӧз ортчы, собере ведь тани ёросамы Василий Ермолаевич Москвин ке кивалтэ вал Удмурт Кенешен. Ну вот, озьы кенешимы но, мыным оскизы табере со Удмурт Кенешез ёросысьтымы. Отын тоже туж трос малпанъёс, выль малпанъёс вань, команда но каллен кылдытӥськом ини кадь. И кошкыса ӧд кошке. Кошкыса, движениысь озьы гинэ кошкыны уг луы дыр. Но куддыр вал, конечно, котькудӥзлэн, кин та движениын выре, сыӵе малпанъёсыз вань дыр. Малы та мыным кулэ, шонер-а мон мынӥсько, тазьы, шуом, та движениын вырса, семьяе мынам палэнэ уг кыльы-а, может, мон ачим но палэнэ уг кылиськы-а. Но улэмъя тани книгаос но озьы лыдӟисько но, но вань ук сыӵе миссия, вань сыӵе валатон. Оло, нош сыӵе как раз улон со борды ик берыктэ, кин тодэ, может быть, сыӵе миссия но вань. Малы мынам сыӵе малпанэ кылдэ, Надежда Андреевна воштӥськемын шуыса? Вот кыӵе со вал Ижкарын и кыӵе со али, со мукет. Кыӵе ке но зӥбем мылкыдогес-а, мар-а? Ну, жадемынгес али, шонер, шонер, тани та вакытэ жадемынгес, ар но сыӵе секытгес вал. Собере ведь весяк воштӥськонъёслы ведь дышыны кулэ. Ну и, может быть, арлыд но вань ини. Пинал дыръя тоже учкисько, мукетгес, мукетгес вал. Малпасько, сыӵе ик кӧня ке шутэтскыны кулэ, шӧдӥсько, что кулэ шутэтскыны. Юнме тӥ малпаськоды, мон жалясько шуыса, уг, мон уг жаляськы, озьы лэсьтӥ шуыса, но со точка мон пуктӥ, и как бы валан мынам лыктӥз, что мон шонер лэсьтӥ шуыса, кемалась ӧз ай. Выль лымы усиз, тодӥсько на ай мон. И мон со выль лымыя Пургатӥ мынӥсько, и кыӵе ке но вылысен ас шорам учкисько но, и сыӵе малпан: мон-а та? Мон-а, кудӥз Ижкарын сомында улӥз но татчы Пургала лыктӥз, и мынэ со Пургалатӥ. Вот кыӵе ке но сыӵе жалян мылкыды вал со выль лымыен ӵош. И али но, туэ но, вот выль лымы усиз но, мынам нош ик тӥни сыӵе мылкыды берытскиз. Нылкышно кенешен форум дасяськыку, тани Ольга Ведрова ик монэ ӧтчаз, журналист но. Вот одӥг нунал мон ГТРК-е но пырай, сыӵе озьы луиз, кытын мон ужай вал. И со нуналэ ик пырай Дом дружбы эшъяськон юртэ. И мынам бертэме потыны кутскиз, мон аслым шуи, та мынам ворсамын. Тау ГТРК-лы но, тау эшъяськон юртлы но, но монэ витё выль ужъёс аслам вордскем гуртам, аслам вордскем музъемам, Пурга ёросам. И прям шумпотыса сыӵе мон уже бертӥ ни бертэме потыса. И малпасько, ваньмыз умой луоз. И юрттэме потэ, али ведь развитие сельских территорий, прямо со котькытын. Развитие сельских территорий, со словосочетание. И со пичильтык ке но, тон быгатӥськод ке воштыны югдурез, али туж мон шумпотыса ужасько. И мыным тоже Инмар юрттӥз дыр, проект мон гожтӥ, «Выжыкыл» этноязыковой студия. И со 300 проектъёс ке вал, 30-зэ соос быръизы. И со 30-эз пӧлын со проектмы милям вормиз. И как раз со администрациысь потыкы библиотекае, али мон ёрос библиотекаын ужасько. Шумпотӥсько, что и проект бордысен мон кутски со библиотекаын улонме. И табере ведь син азям одӥгзэ помещениез ми прямо со «Выжыкыл» студилы пӧрмытӥськом. Отын школа искусств пиналъёс сое буяло, кибашлыослэн юртысьтызы, ӧнерчиосын милям лингвоарт объектъёс лэсьтэмын ни, милям огшоры половикъёс ӧвӧл, милям удмурт букваосын половикъёс, кыл писпумы но вань ини. И вот мон возьмасько, куке ми сое усьтом, и сыӵе мынам аслам пространствое ещё луоз на. И малпанэ табере мынам вань, туж кельше ини мыным со Даур ТВ, и мон ветлӥ ини Даур ТВ-ез но учкыны, табере Пурга ёросын туж потэ ини мынам лэсьтэме интернет-телевидение. Куке тӥ пыриды университетэ, и куке сое йылпумъяды, тӥ ӧд мынэ, мон уг тодӥськы, дышетӥсьлэн ӧнерезъя. Немец кылэз умой тодӥськоды вал бере, тӥляд луонлыкъёсты туж паськытэсь вал, шуом. А быръиды журналистикаез малы? Монэ, кӧня мон улӥсько, кыӵе ке но вот со, али мон валасько, со знаковой пумиськонъёс. Адямиос, кудъёсыз монэ вот кенешо монэн, и китӥм но кадь вот со тынад, и мон соосын соглаш луко, и со мынам со быръёнэ шонер луэ кадь потэ мыным. Со удмурт журналистикаез мон, ну, туж яратыса, мон немец кылэз дышетӥ, мон куинетӥ курсысен даже стажировкая Германие ми ветлэмын. И вал дыр соку луонлыкъёс зэмзэ но сое азинскыны. Но мынам ведь пушкам раз, монэ ведь ещё огшоры удмурт кылъя дышетӥсьёс дышето, милям Раиса Павловна Герасимова, пичи дырысен ик со али но мынэсьтым тетрадьме, кытын мынам кылбуръёс гожъямын, отын заметкаос гожъямын, со ведь со сое возе, и ӧвӧл со мыным сётӥз ни сое. И вот со журналистика, видимо, пушкам улӥз но, и Раиса Куликова главный редактор вал соку. А мынэсьтым быгатонлыкъёсме журналистлэсь со адӟиз тазьы Раиса Куликова. Ӧтиз, со нуэ вал крезьгуро передачаез, и ӧтиз комментировать карыны, ми чипчирганъёс вал. Туж бадӟым мынам улонам инты басьтэ озьы ик чипчирган. Мон отын староста вал, со вообще нимысьтыз студенческий улон, со сцена, вань финно-угор дуннеосы гастрольёсы ми ветлэмын, соиз нимысьтыз история. И вот со чипчирганлы луыса, монэ ӧтизы вот крезьгуро передачае, аналитика сыӵе лэсьтӥ мон, и со аналитикае мон кельшемын Раиса Куликовалы, и со мыным дэмлаз, ну, чапак нош ик ужасьсы отын ӧй вал, «Чагыр-чагыр дыдыке» радиоверанэз. И ведь со радиоверанэз лэсьтӥ мон тоже туж яратыса. Милям Гожня гуртам туж тунсыко одӥг нылаш вал, со 5 аресъем нылаш, туж тунсыко со вераське. И малпасько, мон гинэ вераськыса соин тунсыко уз лу, а милям вал отын Кузьгубей Тэшкыли, о ведь, сыӵе милям артистъёсы. И мон со нылэз гожтӥ первой, одӥг бабинае сое гожтӥмы, артистъёсты мукет бабинае гожтӥм, и со туж кема лякылса но быдэс серия, как будто со милям Кузьгубей но Тэшкыли верасько, со нылаш доры куное лыктӥзы, нокин но со лякылэмъёсты ӧз вала. Вот тӥни сыӵе выль, а мар-а шуод, выль ӧръёсты мон пыртӥ дыр, пыртӥ дыр. И со кун премилэн лауреатэз, со мыным гинэ ӧвӧл, со быдэс группамылы. И туж бадӟым тау тоже Раиса Куликовалы шуисько со дунъямез понна. Со дунъян мыным туж кулэ вал, малы ке шуоно, кун премилэн лауреатэз мон луи 26 арескын. 26 арескын, малпасько. И мынам туж трос берыкъямын детской мировой литература, и со берыкъям сяна, вот отын режиссёрлэн ужез. Ваньмыз со мынам сыӵе инсценировкаосы, со сыӵе дась пичи мини-спектакльёсы. Ну, кошкыкум соос мынам тани тазьы кыллё со выжыкылъёс, мынам тоже соослы выль ӧр усьтэме потэ ай. И кыллё ещё пиналъёслэн интервьюосы, кудъёсыз соос уже бадӟымесь ини, тани ми ужаськом али Эдуард Мираевен, мынам со сярысь вань очерке, туж шедьтэме мынам сое потэ, и мар со пичи дыръяз вераське вал, мар со, и пумиськон кадь кареме потэ. Сыӵе тӥни со малпанэн улӥсько на ай но, лэсьто дыр ай. Мон лыдӟи кылбурдэс, отын юсьёс сярысь. Ага. Вашкалась чебер малпанъёсыз юсьёс пыр келяло вылэм Инмар доры. Юсь нылым, вазиськиськом кылчинмылы, азбармы пырем улӟажегес, тон пӧрмыты тӧдьы юсьлы. Чуръёс. Ага. Ну, юзыр-кезьыр луоно, сыӵе ещё ӵошатон и вообще, ну, мур. Образъёс шо, да, и образъёс, и образъёс. И туспуктэмъёсады воргоронъёс ӧвӧл. Мон будэмъям, шуом ни, арлыдъя будэмъям, мон малпай, со кӧня ке аслам улонэ, со публичной улонын медазгес поты. Мон озьы аслым малпай, и озьы пока лэсьтӥсько. Но Инмарлы тау, кузпалэн улонэз ке шуоно ведь. Лыдӟазег тӧдьы юсьлы син медаз усьы, пӧрмиз вань выжыкылъёс. И мон солы шумпотӥсько. Но мар вераме потэ егит калыкъёслы но, со семья кусыпъёс бордын ведь зэмзэ но ужаны кулэ вылэм. Со огшоры гинэ уг лыкты. И котькудӥз ведь асьмеос семья кылдытыкумы, асьмелэсь семья опытмес басьтӥськом, а соос пӧртэмесь луо. Если ӵош ке тупало со опытъёс, то капчигес луэ кадь улон, шуом, кузпалдэ мукетгес дышетӥзы ке, чылкак мукет семьяын. Вот со отын уже зол ужаны кулэ дыр. Вот. Мынам, Елена, тани кылзӥськисько но, Мынам уг поты, что, может быть, мон али малпаськись луэ, мон и сыӵе малпаськись тусо зэмзэ но, и сое шӧдо дыр, а так ведь мынам со пушкам озьы ик улэ, со балерина но мон шуса, режиссёр но. И капчигес, конечно, капчигес улон шоры учкыны кулэ. Капчигес улон шоры учкыны кулэ. Вот мар егитъёслэн, соос ведь вань, соос уг кышкало. И мынам уг поты, кин передачаез учкиз но шуоз, мар ке но та шудтэм, шудтэм кышномурт шуса. Али сое даже вераме потэ, милям главамы туж тунсыко ведь, ёросысь главамы но. И со шуэ, ӧжыт, пе, удмурт нылкышноос шудоесь соос, вот учкиськод, и соос сыӵе шудтэмесь кадь, пе, мылкыд кылдэ. А мон солы шуко: но удмурт кышномуртэз юады ке, ну, туж ӧжытэз мон шуо, что со шудтэм. Котькудӥзлэн ведь. И со удмурт кышномуртлэсь юады ке, ваньмыз сямен ик шуозы, шуд соослэн со нылпиоссы бордын, семьязы бордын. И мон но, хоть уж бордын тоже, конечно, уж бордын тоже. И мыным потэ, со мон но сыӵе удмурт нылкышноос кадь ик, озьы юазы ке, мон шудо, и, а шудэ мынам нылпиосы бордын, шуи ке. И шонерзэ мон озьы верало. Марк мынам внуке вань ук али, Марки, пиелэн, Оля кенэлэн. Конечно, одӥг пол Влад гожтэм, кыӵе, солэн мукетсэ верамез потэ вал дыр, но мон отысь адӟи, мон урод бабушка шуса, урод. Ну, кызьы урод? Не урод, а дыр тросгес кулэ висъяны соослы. Ну вот мон валасько кадь озьы кулэ шуса, ну. Вот сэре вроде озьы вераським, марам, но если вот сомында пӧртэм гинэ ӧз ке луысал, огшоры удмурт нылкышно гурт бордынгес ке ужасал, наверно, мон саклык тросгес висъясал. Влад сярысь передача Анжела Мазилэсь учки. И, ну, шумпотӥ, шумпотӥ со сыӵе али ужен выре шуса, озьы-а, тазьы-а со мынэсьтым кутскем ужме азинтэ. Со удмуртлык бордын ужа шуса, со журналистика бордын ужа шуса. Валамон ни, со мукетгес амалъёсын ужа, но ведь тема-то сыӵе ик. И со калыклы, удмурт калыклы кулэ луиз шуса, вот адӟем карымон луиз шуса, сыӵе, конечно, шумпотон, данъяськон лыктэ, но данъяськисько ас понна. Тьфу-тьфу, син медаз усе. Кенэ ачим кадь шуса шумпотко. Проектъёсын выре. Вот тӥляд кыӵе ке но семейный подряд. Ну, озьы дыр ук, тани шуо, хоть марлы пе дышетэ но пиналъёстэс, ну, со тӥляд бере со тӥ кадьгес ик луоз. Но Владлы шумпотко, солэн вот кыӵе егит поколениелэн солэн целенаправленностез вань. Вот мон озьы уг быгатӥськы жаляса вераны, луэ, тани кулэ вал кӧня ке ас бордат, вот физической форма бордын ужаны. Мон гожтӥ, но со планме мон нокызьы пока уг быгатӥськы. Вот сыӵе луыны кулэ, цель пуктӥськод и цель доры мыныны. Но кӧня ке вань мынам тоже, может быть, со уродгес но, мон учкисько, а может, со улон озьы дышетӥз, туж бадӟым цельёс, мон валасько, та туж ӝужыт цель, и со мон понна уг быгаты дыр, мынам ӧвӧл ресурсъёсы сое лэсьтыны, и мон со сярысь уг малпаськиськы. Но туала вот со технология соос дышето, тӥляд мар тӥ малпанды, если тӥ со доры мынӥды ке, одно ик со быдэсмоз шуса, и со сярысь кышкано ӧвӧл малпаны. Вот тӥни сыӵе, мон куддыр асме малпасько, куддыр бадӟымгес кулэ вал. Может быть, кытын ке но цельёс пуктыны. Али мон сыӵе малпаськись тусо луи дыр, книгаос мон али лыдӟыны кутски, сыӵе кудӥз тренерский, тани «Действуй» одӥгез нимаське на ӵуж книга. Мукетыз нимаське, али лыдӟыса быдтӥсько, Стивен Ковилэн. Отын лэсьтэмын алгоритмъёс тани, осознанность тема. Сыӵе проблема, паллян пала мынӥд ке, озьы кароно, бур пала мынӥд ке, озьы кароно. И мон внутренне валасько, что мон озьы тырши улыны, но ведь улон со мукетгес, со паллян но бур гинэ ӧвӧл, солэн шорыз вань али. И удмуртъёсынме шуиллям ук, шуиллямтэ ук, котькудын эсэпез луыны кулэ. Эсэп со же, со же золотая середина. Со книгаос ог-огзылы кӧня ке противоречат. Берло лыдӟи, отын вань технологиос, маръёс, а пумаз-то гожтэмын, что улыны кулэ по принципам. Принципъёс, если тон совестедлэсь тани кылзӥськид ке, ведь если калыкъёсын, ну, тупаса улӥд ке, так со принципъёс-то, сыӵе ик принципъёс со удмурт калыклэн менталитетаз озьы ик вань. Озьы ик вань. Но асьмеос просто пушкамыгес тӥни, умгес быгатӥське дыр презентабельной луыны. Вот, может быть, соиз вань, а может, со кулэ но ӧвӧл. Вот кытысь тодӥськом, со книгаын гожтэмын ке кулэ. Со ведь али мон кӧня ке тӥни уже подвергать сомнению кутски ни. А вал вакытэ со малпасько, всё, вот тани та книгая мон улыны уг быгатскы, улонэз бергатыны уг быгатскы, кызьы кулэ внутренний. Ну, куке тӥни адямиос тӥни, тӥ кадь ӟеч адямиос шуо, дак ведь пӧрмиз тӥляд, дак ведь тӥляд сыӵе. Сэре учкиськод но, ну, урод ӧвӧл кадь, озьы ик иське, азьланяз но улом дыр ай. Надежда Андреевна, туж бадӟым тау вераськон понна, туж бадӟым тау, ну, сыӵе гань-гань пӧрмем вераськон понна. Асьтэлы тау. Туннэ куное вал Надежда Степанова, туж аспӧртэм кышномурт, пӧртэм ужъёс борды кышкатэк басьтӥськись, но соосты пумозяз тыро-пыдо быдэстыны быгатӥсь адями. Нош арня ортчыса эфире потоз выльез программа, озьы бере луонлык кылдоз эшшо одӥг улон сюресэн тодматскыны. Ӟеч луэ.